Yawng a matu ngwi pyaw kabu gara mai ai, chyeju wunli hte hpring tsup ai, chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai ga, ngu nna, anhte nlang hte hpe e, yubak a shabrai rai nga ai, si ai ngarai kaw nna, hkye maw ai hpang shaw la let e, anhte a singawm sa lam hpe e, jasan jasen shachyoi shapra la nna, Karai Kasang a kasha tai lu na hpang ya du hkra shawt jatsaw rai nna, dai sumsing a sali wunli hpe mung hkam la lu u ga she, htani htana asak a hkrun lam hta e, lakawn lanawn ya nga ai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta e shawng nnan shakram yu nngai re. Tsawra ai nu wa ni, 2020 ning ngu ai ladaw, kin ai yak ai, shoi shachyum, shoi hpa, shoi rang ni law la hte rai nna, anhte dai ni kau da saga ai re. 2021 ning de bai du shang wa ahkying aten hta mung, mi mahkoi zingsi wa kun ngu nna, anhte myit mada ga rai timung, ndai mungdan hta na zingri hte seng na zingsi wa rai timung, anhte a kanu mungdan, anhte a sai taw sai chyen ni nga nga ginra ni hta e, wan tsi sai wa nhtawm, dai hta sha n-ga, shinggyim ahkang aya hpe e hkrup tara hku na, gumshem ai ni hku na, hpya lup hpya sha ladat hte rai na, la maku ai na zingri zingrat na lapran hta e, anhte singawm sa lam ni, myit ngwi simsa lam ni kata na ahkying aten mung rai nga ma ai. Dai zawn re ai myit shaw shi shap hpa lam ni law la ai ahkying aten hta, kalang lang anhte na singawm sa lam hta e, myit sawn sumru lam ni hpe anhte n galaw yang, chyeju ngu hpe mu mada lu na matu n loi ai. Chyeju ngu ai hpe n mu mada wa jang, singawm sa lam hta, aw, hkrai shingtai she rai nga, nye a atsam, nye a arai ngu wa hkrai hpa pyi yu rawng ai ni she n rai nga hka ngu nna myit hkrup wa nna, anhte myit kaji karen ai lam ni byin wa chye ai. Myit kaji karen ai lam ni law wa jang, anhte singawm sa lam hta e myit daw myit hkyen rai nna, jahtum myit htum wa chye ai, ngu na law law lang ai mungga hta e tsun di ai hte. Ya gaw, dai ni anhte 2021 ning a na mi shata hkam hkrup rai nga, 16 ya ngu laban de anhte du wa ai ten hta e, anhte a singawm sa lam hta e kaning ngan re myit shaw shi shap hpa, anhte hpe e sumrut htu nga mabyin masa lam ni law law ning hkrup madup ai rai timung, dai lapran hta e anhte chyeju gade kaba nga hka? Chyeju ngu hpe myit dum wa na matu, kalang lang anhte na singawm sa lam hta e, myit sawn sumru lam hpe law law galaw ra nga hka ngu ai lam hpe anhte malap mali rai nga na hpe tsam ai majaw, dai ni na mungga ga baw hpe e shakawn ging ai chyeju ngu nna ga baw jaw tawn da ai re ai. Hpaji ninghkring kaba rai nga i, philosopher ni zawn hpaji sara kaba langai mi gaw, mungkan hta e nga ngwi pyaw lam ngu ai hpe e hkam la lu na matu gaw, tinang hkum tinang hpe e myit sawn sumru yu nna, tinang hkum tinang chye ra ai, know thyself. Dai zawn re myit sawn sumru lam hpe law law galaw ra lam hpe, wa, mungkan hta e masha ngu gaw, tinang hkum tinang n mu mada jang, myit tsaw myit dap bawng ba wa chye ai. Tinang hkum tinang mu mada jang she, dinghta mungkan ga ntsa hta, ngai hkrai hpa mi hte n re hka wa, mungkan hta e shaning ladaw ni galu la aten hta, ngai sa hkrung sa pra aten ladaw n de sha she re wa, ngu di na, tinang myit tawn la chye na i, myit kaji mat na hpe tsun ai ga n re, tinang na singawm sa lam hpe sharang chye ai, tinang na singawm sa lam hpe jahkum tsutsup mayu ai myit gasat ni law wa chye nga re ai. Hpaji ninghkring sara wa mung prat ladaw ngu gaw kaman di da re, dai gaw Karai Kasang hta n chye myit sawn ai lam ni a matu hpe tsun ai ga she re. Karai Kasang n lawm ai rai yang, dinghta mungkan ga ntsa na chye chyang ai lam ni kaman di da. Sut lu nga mai gan chye ai lam ni kaman di da. Arawng aya ngu wa, hkrai gade mi ai wa lu sha na rai di na wa, a hkrup tara hku na wa, a shakawng yu nga ta, wa ni kaman di da re, hpaji ninghkring sara. Dai majaw shi gaw tsun ai, ga kanu gaw dam ndai rai nga ai. Karai Kasang hta kamsham nga na, shi a matsun maroi lam hta hkan nang na lam gaw, shinggyim masha ni a na lam madung she re hka, nga na tsun ai. Anhte ndai Karai Kasang a na matsun maroi lam ni hpe anhte yu wa dan, ga shaka dingsa ai. Israela amyu sha ni gaw, myit tsaw myit dap law la nna, dup ja baw ja ai amyu re ai ga i, anhte Chyum laika sharin ai ten hta law law anhte hkam la saga. Dai majaw Karai Kasang gaw shanhte hpe shadum ai lam hta, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai, tinang a lam sumru yu, myihtoi ni a na ga gup shagu kaw na nan dai ga re. Dai ni nang dai anhte na singawm sa lam hta e, tinang na singawm sa lam hpe, i gaw myit sawn sumru yu nga ga ai i? Shakawn Kungdawn sara wa gaw kaning nga ta nga yang, ngai chyawm gaw masha n rai, shingtai rai nngai, masha shatan shara, amyu masha ni a matsat shara ngai rai nga nngai. Ngai hpe mu ai ni nlang hte asawng kau nna, gup n hkyen let, gaw kanga ma ai. Dai mahkawn dai hpe e, dai wa sai shata masum ni hta e ka byin ai re. N-ga ndai hpe e, hti hkrup ai jani myit hkum ngai sharin wa. Kalang lang, tinang na singwum sa lam hta myit tsaw myit dap ai aten ni kachyi gaw, tawng kungdawn shara wa shi hkawhkam kaba langai mi rai. Tim shi hkum hpe shi kachyi ai ram hkra Karai Kasang a man hta shagrit kau ta nga yang, ngai gaw masha n rai nngai, shingtai rai nngai. Shingtai ngu ai ga hpe Chyum laika hta e law law lang, myihtoi ni ka ai, Yehowa Karai Kasang Israela ni hpe daru ai hte la, shingtai myen hku gaw ပိုးသုံးလုံး rai nga i. Shingtai ngu ai na prat hta hkying hkawk na he, latung hku na shi nga re ai majaw i, hpa shi hta tsam nga. Hpyen ni du jang, za loi la, singhkawm sa lam re ai hpe, shawng nawn sha wa dai rai tsun nga. Ndai ga hpe sha shi la nna, ndai myihtoi Esaia gaw daw kaba 49 kaji 7 hta e, Israela a hkye hkrang la ai wa, shi a chyoi pra ai wa, Yehowa gaw, n kaw n law di kau hkrum nna, maigan masha ni a matsat kau ai hte e, mungdu ni a mayam tai wa ai ni hpe ning nga tsun ai. Hkawhkam ni mu mada nna rawt nna mara ai, dai ni mung nawku na mara ai. Dai gaw kangka re ai Yehowa hte nang hpe lata la ai Israela a chyoi pra a matu gara byin wa ai. Israela amyu sha ni hpe e, Israela hkye hkrang la ai wa, chyoi pra ai wa, ning nga. Dai laika hpe garai n ka shi yang, 41 kaji 14 hta, shingtai ngu ai Yaku e, Israela amyu sha ni e, hkum hkrit ni, ngai nang hpe karum na nngai, Israela chyoi pra ai wa gaw na a hkye hkrang la ai wa rai nga ai. Israela ni hpe dum sharin ai hta, shingtai ngu ai Yaku, Israela masha ni e. Myihtoi Esaia gaw, hkawhkam Dawi kaw dai hpang shaning 300 a jan ai ten hta shi myihtoi htoi wa rai nhtawm, shakawn kungdawn shara na Dawi a na ga hpe shi ga, hkawhkam hkawseng kaba langai mi rai nga Dawi, ngai gaw masha n rai, shingtai hte rai. Shinggyim mi hku na yu ga nga yang, Dawi atsam rawng ai wa re, mungdan mi law law dai ten na shi hpe hkrit gari wa re. Dai daram arawng aya hpring tsup ai wa, ngai gaw masha n rai, shingtai she rai. Karai Kasang a man hta shi tsun la rai. Hpa majaw ndai ga hpe shi tsun ra a ta? Tsawra ai ngu ai. Yubak a majaw Karai Kasang a man hta gawng kya ma chye. Yubak a majaw gyit hkang hkrum chye. Gyit hkang gaw na masha gaw, hpa ma gumdang na du hkawhkam shi hta n nga rai majaw, gyit hkang da ai wa e kam mara di ai hpe hkrum dup chye, mabyin sa lam ni dinghta mungkan ga ntsa, anhte law law mu ai. Yubak lam hta e anhte gaw English gaw wicked, n hpru n mai lam ni hpe myit chye ai, myit lam hkawn mung ai hte hpe ka. Nye a myit kraw hta e hkraw san seng ai lam hpa n nga she rai nga. Nye a tsun shaga lam gaw taw, nye a na galaw gun hpai lam, nye hkawm sa lam ni hta, hpa ma kup tsawp ai lam n nga ngu hpe ngai myit dum wa ai. Dai ni nang e anhte na singhkawm sa lam hpe nhtang sumru dat ai ahkying aten hta e, ndai lam ni hpe e, anhte Karai Kasang a man hta ngu nna sit shang ai, Karai Kasang a man hta ngu nna sak hkrung ai ten hta e, ndai lam ni hpe anhte myit sawn shachyaw na matu, rai na ahkyak lam ni hpe e. Mungkan gaw masu magaw ai lam ni law ai mungkan re ai. Mungkan gaw n hpru n mai lam law ai mungkan re ai. Mungkan gaw n hkrup n shawp ai lam ni law ai mungkan re ai. Satan naw hkang lu nga ai gaw, dai lam ni madat na byin nga ai. Hebre sara wa gaw, Satan gaw kadai hpe madaw wa n ya sha na mung na, wang kawan hkawm ai hkanghkyi hte she bung ai, anhte makau grup yin wa sha rai taw. America mungkan hta 2023 ning hta, 2013 ning hte jan hta e, survey kaba langai hpe galaw ma ai. Anhte American ni gade daram wa, ndai honest byin ai, i myit dinghpring ga ta ngu ai hpe e, ndai honesty ngu ai movement langai hpe galaw. Ndai hpa lam ni shanhte lu ja ai sweet tea dai hpe shanhte galaw, dai tina, mare shagu ngu na ram shanhte survey galaw. America mungkan gaw, marai 10 kaw na marai langai n yu ta ai, honest n byin. 90% ram gaw not honest. Shanhte survey amyu myu hpe galaw hta e, hpa lam hpe e, shanhte dai gaw green tea e, dai honesty gaw dai green tea, sweet tea dai hpe, yau taw na, na taw. Masha kadai n sin masha taw na. Dai kawk mi lam mi yawng na tsun na, kadai ma n sin yu taw, shanhte hpang kaw na camera de lu na yu taw, anhte American masha ni gade daram honest ni na, state langai de langai n bung. Honest n byin ni htum gaw Washington DC mare re, tsalam shadang 80 sha lu. Mare 10 hta na mare lahkawng honest n byin. Dai gaw anhte nga pra nga mungdan na an masa. Anhte Indiana ni chyawm gaw mare 90 daram gaw, ni kam ka de gade. Masu magaw lam mi dinghta mungkan ga ntsa law la hta da, masha hku ngu na daram da, manit 10 daram ga shaga dat jang, masu ai ga n kai gaw. Dai gaw ngai nan re yaw. Anhte survey galaw dat da ni a na le, e shanhte na, zau hpe mana ai tam yu dat da, dai hpe. Dai ni dinghta mungkan ga ntsa hta anhte hpe pra sa hpung nga ahkying de hta, ning re ai mungdan hta anhte nga pra taw nga. Dai zawn re ahkying aten hta, anhte makau grup yin hta e n hkru n shawp ai lam hte na, anhte hpe maw mawn na hkyen taw nga masha ni law law. Bungli dabang hta nga e, shani shagu na anhte atsam hkawm sa lam hpe anhte gaw gap wa ahkying aten hta e, anhte a na honesty i, Karai Kasang myit e ngai hta hpawng hpawng a galoi mat sa na, Karai Kasang a kasha tai lu na ahkang aya hta, sumsing a sali wunli hpe hkam la lu na, dai htani htana asak a hpunau hta lakawn lanawn ya nga ai hpe, galoi mat sa shaw. Anhte a sumgawm sa lam hta gaw, Karai Kasang gaw dai lam ni hpe mai byin ai daram shinggan maw wa na matu, anhte hpe shani shagu na sumgawm sa lam hta jahprang taw ai. Timung, ndai mungdan kaba hta anhte nga timung, i kalang lam na sumgawm sa lam, shi a sara ai masha ni mung dai galaw ma she re gaw. Nye na statistic hpe anhte yu wa le, sara mi n jaw na, kun na ma galaw tsun yang tsun na, shanhte hpaji ninghkring ni atsawm na, mare shagu hta shanhte research galaw gaw. Dai hta grau nna gaw, ndai anhte, ndai taubai pyi ne ni, Karai Kasang hta grau na maju jung ai pyi ne ni hta e, grau na statistic gaw grau tsaw ai hpe mu. Dai zawn re mungkan hta, anhte na sumgawm sa lam hta e, jum tai ra, ninghtoi tai mai gaw sumgawm sa lam hta e, mungkan ga na lam amyu myu re anhte hta du hkrum hkra wa ahkying aten hta e, myit ni shakawn kungdawn sara wa gaw shi sumgawm sa lam hta hpe yin la ai. Shi gade ram kaba mara galaw ma, anhte Chyum laika hta shi ga i, dai gaw record galaw dat na mara kaba rai nga. Rai timung, shi na shani shagu na sumgawm sa lam hta shi dum hprut gaw, Karai Kasang a hpun da lam ni hpe shi myit dat ai aten hta e, Karai Kasang a man hta shi n ging dan lu ma ai, dai majaw, dai gaw masha n rai nga ai. Shingtai she rai nga ai. Shingtai gaw mabyin masa lam hpe e, anhte yu wa ahkying aten hta mi ma tsun sai ai. Ndai galaw lu na atsam n rawng ma, gawng ya ai wa she rai nga ai. Dai hpa majaw shabyin, yubak a majaw byin ai, dai yubak a majaw anhte gyit hkam hkrum mat ai, yubak a majaw gawng kya mat ai, yubak a majaw Karai Kasang a mungga hte nhtan shi ai sumgawm sa lam hta e, dai na n hkru n mai n na mai hkawm mat. Dai hpe tsawra ai wa ni, ya du na ra bat gaw, Pentekote nhtoi rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi de hkalup hkam la na nhtoi rai nga ai, lai sai bat, lai sai hpung kalang na nye mungga gaw, My Lord, my God, nye Madu, nye Karai. Ndai lam hte na anhte na sumgawm sa lam hpe shangang shingkang sa wa na ahkying aten hta e, Karai Kasang gaw anhte a na dai ni tsun ai, gawng kya mat ai, gyit hkam hkrum mat ai, n hkru n mai sumgawm sa lam hta hkawm sa mat sai, prat hkrun lam hpe e, Yesu hpe e latung kasha langai hku na kayawp wa aten anhte i mu hkrum ga ai. Nang ngai anhte yubak mara na matu Yesu wudang ntsa e jen hkam ngut ai hpang hta e, Madu Yesu Hkristu a na moi mang hpe ahkang kayawp ai na lup sinhku hta sa bang gaw, hpa ma n dang di yu mat ai shinggyim masha ni a na Karai Kasang a man na sumgawm sa lam hte gawng malai madun taw nga ai. Tim Yesu gaw masum ya ngu na nhtoi hta shi hpe ahkang kayawp na latung kasha hku na, ngai a hpaw hpe dum dum rai na nga moi, nye kasha e nawk kaji e, nang da te gaw le sanyen nau n lang sa le, i anhte ga gaw sanyen hpe naw lang ai. Ma ni lagaw lata tsawm na mung na kadai pyi theory shapraw dat ai hku n chye. Ndai sanyen hpe hkak hkak ai na nan gyit tawn da ra yaw nga, ya ngai hpe myit dat chyawm, nye kasha e hpe ai matsan dum ai. Nang sanyen kayawp ai gaw wa e, ndai li tawng bung nga taw shawng ma na ndai hpe kayawp ai, baw gaw shawng ning gaw kayawp, ya nanhte kau myawp pyi n chye na rai ma, sanyen pa n chye hkak. Hkak hkak ai na di yang she, shana hkrai jang ma ni yup pyaw ai ga hkra rai na, gyit hkun tum da rai ma. Dai majaw ma ni gaw gara hkum ni gale, gara hkum taw da, gara hkum masha shi mai ni gaw, ma gaw mai gale nga, ma shi gaw kata mai shi nga. Madu Yesu anhte a matu dai, dai hku ahkyen kayawp nna, lup sumhku hta masum ya rawng dat. Tim masum ya ngu ai nhtoi hta e, Madu Yesu gaw dai gyit hkang kayawp tawn da ai yaw. Dai majaw, Mari yan i shi hpe e, hkrung rawt ai nhtoi hta e sa mu ai dan hta e, shi hpe ahkang kayawp tawn da ai sumpan hkyep hpe sha mu ai. Anhte hpe lawt lu lam hpe jaw ai Yesu. Gyit hkang tawn da kaw na shalawt kaw majaw, anhte hta atsam marai rawng wa. Yesu kalang bai jaw tawn da sai atsam marai hta wa, anhte hkai rai na wa. Yesu ra ai gaw n galaw di na, lang mi na anhte hta anhte hpe kayawp kau hkrum hkra, maw mawn kau sai Satan a na galaw lam hta anhte hpe hkan nang hkan sa na rai. Tsawra ai nu wa ni, anhte myit dum nga lu ai. Ya na bat nang gaw anhte Pentekote nhtoi du wa sa na re. Tsawra ai nu wa ni, Pentekote nhtoi hta gaw anhte a sumhkawm sa lam hta Chyoi pra Wenyi hpe e grung grung wang wang jawm hkam la nna, Chyoi pra Wenyi, u sara ni la shaman ai dai. Dai Chyoi pra Wenyi a kanawn mazum hku ra shangang shakam, n-gun ningja jaw ai a marang e, mungkan hte u sa lu ai gaw, dai n-gun hpe anhte gara hku lam na re. Dai ni anhte jawm myit u ga, nang ga saw u ga. Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hta e, kasa Pawlu gaw shi a na sumhkawm sa lam hpe e myit nawn yu nna, shi ka dat ai lam hta anhte gaw Satan a majaw gawng kya ai, anhte naw gawng kya nga ga yang, ladaw da ai ahkying hta e Hkristu gaw tara n hkungga ai ni a matu mara si hkam sai. Kaja wa dinghpring ai masha a matu mara si hkam ai kadai n nga nhteng, mai kaja ai masha a matu mara chyawm gaw si hkam we pyi langai ngai nga nhteng rai timung, anhte yubak kap ai ni naw rai nga yang, Hkristu gaw anhte a matu mara si hkam ai hta, Karai Kasang nan shi a tsawra ai hpe anhte kaw e shadan da ma ni ai. Dai rai nna, shi a asai hta ya dinghpring lu saga ai majaw, ya dinghpring lu saga ai majaw, anhte shi a gaw e Karai Kasang a pawt sindawng ai kaw nna hkye hkrang la ai grau nna hkrum ga ai. Chyum htai sara langai mi gaw ndai Chyum laika hpe shinggyim dat ai hte, kalang ta W masum hpe e shi shapraw ai. Nambat langai hta mi, nhpaw kaw hti mi tsun sai hta mi, anhte ahkang kayawp hkrum ai ngu ahkying hta, anhte gawng kya ai ni re. Anhte naw gawng kya nga ga yang, weak. The first W, W, weak. Anhte gawng kya ai ni re. Tsawra ai nu wa, dinghta mungkan ga ntsa hta she, anhte sheng maren ai na anhte lu mai yaw. Karai Kasang a man hta anhte sheng maren lu na. Kalang la anhte kashu kasha ni hpe ma naw, i anhte la tsun taw. Hpa majaw anhte shi hpe, oh, ma, ai de, kaw na mung taw nga re majaw, shi a na growth process la, ndai wa gara hku rai wa nga, wora hku rai wa, anhte kanu kawa ni chye dum ga ai, i ngu majaw, gaja chye ma chye da. Ma, ndai gaw wora wa ra ai, ndai hpe ra ai, ndai hpe n ra ai, hpa, anhte yawng chye taw. Kalang la, anhte n kam tsun mat na yu shalai sha nga yang, tim anhte chye taw nga ai. Anhte a na sumhkawm sa lam hpe kanu a hkrim yet ban di hpyi dat ai. Nu ni a hkrim gaw hpan ai Karai Kasang. Shakawn kungdawn sara wa dai hpe law law lang tsun nga ai. Nu a hkritung hta nye a nhkyun hpe e hpan ai wa, nang rai nga ndai. Tsun yu gaw, shi sumhkawm sa lam hta e, myit tsaw myit dam na hpe shi tsang ai e, Karai Kasang a man hta such a weak person. Therefore, if God is not with me, Karai Kasang ngai hte rau nga n rai tam ai rai yang, ngai gawng kya wa she, shi htum chyalai tsun ai hta e, masha ni ngai hpe shatan shara she rai ta, ngai hpe mu yang, nang n-gup n yawt na baw nga. Kalang la, anhte rai kai galaw taw nga masha ni hpe anhte mu yang le, i tsun gaw, kam tsun ma ai jang, baw hka nga. Sa law, nga pa lai nga shi na sa. Ya na gaw e, Roma hpung masha ni, dai Roma mare kaba kaw nga ni, nanhte myit hkum tsaw dum dam u e, lam hte dum hte. Anhte Karai Kasang a man gaw gawng kya ni she anhte rai nga. Dai status hpe anhte du lai wa saga re majaw, shadum ai. Nambat lahkawng hta e, tara n hkungga ai, English gaw wicked nga tsun ai, i ai. Wicked nga sai gaw, na gaw hku e, na gaw loi sawng rawng ai. Rau hkra anhte mahkawn langai hkawn na, Yesu naw na shi mu gun yang, wudang hta, wudang hta nye, dai mahkawn dai hpe ye. Ngai gaw dai mahkawn dai hpe hkawn yang, wudang hta di hkrat ai gaw, buglak hkam at hkam ngai gaw shalawm ai rau. Wudang ntsa hta Yesu galaw dat gaw, anhte a na li la ai lit, rai tai galaw mayu ai sumhkawm sa lam hpe wicked we nga i. Tara n hkungga ai. Tara n hkungga majaw, Karai Kasang a man hta anhte dum hkru dum hkrat rai wa ai. Dai Asak hkrung sa lam anhte lu lai wa, nambat masum hta gaw, yubak kap ai ni. English kaw gaw dai hpe kaning nga ga si hpe lang nga ta nga yang, ndai wayward, hpang de bai htinglut wa, yubak kap ai asak hkrung sa lam hpe hkrang shala dat ai. W hpe hkrai shachyaw yu ai, sinner mung unless a ni, wayward gaw yubak a majaw anhte shawng de sa wa na lam n nga. Anhte asak hkrung sa lam hta na, mai kaja lam hte shawng de mai sa ai, n hkru n mai lam hte gaw htinglut wa na lam she re ai. Shinggyim masha man gaw mahkawn shara n nga, shatan shara sha nga ai. Dai asak hkrung sa lam anhte naw rai nga ga ai aten hta e, Karai Kasang wa anhte hpe kaba la ai tsawra ai. Dai rai nna, shi a asai hta, on the day he was crucified, Yesu Hkristu shi a na asak hkrung sa lam hpe e gawng malai hkungga tai nawng ya nna, wudang hta e jen kau hkrum ai nhtoi hta, anhte hpe e dai chyoi pra ai asai hta dinghpring lu saga ai majaw, "You are righteous," nga nna anhte gaw endorse galaw hkrum ai, hpazi jem, nga na taw hkrum ai. Anhte rai nga ga ai. Shi a na result, akyu gaw hpa re ta nga yang, Karai Kasang a pawt sindawng ai kaw na hkye hkrang la ai, hkrum saga ai. Roma daw kaba 5 kaji 6 hte 8 hpe hti dat ai, dai lam hpe anhte mu lu ga ai. Tsawra ai hkungwa, dai ni nang ngai anhte na asak hkrung sa lam hpe bai sawn sumru dat yu ga. Ngai myit na mahkawn hpe ka byin ai ten hta e, dai shakawn kungdawn sara wa na hte ndai Chyum laika, Roma hpung shan kaw shagun ai daw kaba 5 kaji 6 hpe hti dat ai ten hta, n woi wa e, nye asak hkrung sa lam hpe nye tsun ai zawn nga ai. Dai majaw, Kores daw kaw e hpang byin na, majaw na shawng lam de jasat sa wa na ahkyak asak hkrung sa lam, anhte Karai Kasang hpe tsawra kamsham ga ai ni a asak hkrung sa lam, nambat langai, chyeju dum chye asak hkrung sa lam hpe anhte gaw gap ga. Masha shada anhte chyeju dum ga ai ni a man hta anhte rai n kam galaw hpa i? Karai Kasang a man hta anhte kadai wa lawt lu ai a ta? Kadai wa lawt lu nga a ta? Kadai wa lawt lu ai. Dai gaw, dai witness byin ai lam hpe myit dum wa shakawn kungdawn sara wa gaw, shi a na asak hkrung sa lam hta e, shi matut na bai ka wa ahkying aten hta e, Karai Kasang a man hta e shi matut na nga pra mayu ai. 84 lang na shakawn kungdawn hta, na a wang kata e lani mi sha nga lu ai gaw, nhtoi kaga 1000 hta grau kaja nga ai. Chyeju dum ai asak hkrung sa lam hpe shi myit wa ahkying aten hta, oh, nye asak hkrung sa lam latung zawn rai na, n-gun kya wa, gyit hkang da hkrum ai, galaw lu na atsam hpa n nga mat ai asak hkrung sa lam hta mi rai timung, Karai Kasang ngai hpe n-gun lagaw shaja ya, matut na ngai hpe makawp maga bau sin, makawp maga na gaw chyeju ga si hpe ngai lu nga ai majaw, I have to live at the presence of the Lord. Karai Kasang a man hta. Dai majaw shi gaw jahtum jalai rai ndai, Myen hku tsun nga gaw, atai taya wuk di lingga nga rai nga gaw, ndai ta lawn hte po yin hkoi noi daw lingga mya gaw, atai taya wuk di lingga hku hkaw di nga nna, shi atai taya wuk di lingga hpe lam tawn da ai. Na a wang hta e lani mi sha nga lu ai gaw, nhtoi kaga 1000 hta grau kaja nga ai. Tara nlang ai wa a sum hta nga lu ai hta, Karai Kasang a na chyinghka hkinbawng sin na ngai grau nna ra nga nngai. Tara nlang ai wa na sum hta nga lu ai, Karai Kasang a htu chyinghka kata lu sha dam hkrai n na. ဘုရားရဲ့ ဗိမာန်တော်ရဲ့ လောင်းရိပ်အောက်မှာပဲ ကျွန်ုပ် နေလျှင်တစား၊ ကျွန်ုပ် စိတ်နှလုံး ပီတိ ဝမ်းစီ ထိရပါသည်။ Shi kabu hkawm lu ai lam rai tsun. Tsawra ai nu, Karai Kasang a man hta shakawn kungdawn sara wa ma, ngai masha n ladaw hte rai. Shi asak hkrung sa lam hpe gwi gwi yin na gwi nga, anhte mung yin ga, yin na ga. Ya hpawt ni hpa ni nga yang gaw, anhte Indiana buga, 7 ning gaw ladaw ngu gaw, ya kau mi ya matu gaw, gaja wa America matu 7 ning gaw ladaw rai wa sai. Kau mi 5 ning, 6 ning, 7 ning, 2 ning, 2 ning, anhte she myit dat yu ga lu ai. Shakawn kungdawn ma ai Karai Kasang a chyeju law law hpe anhte mu mada nga ai. Tsawra ai nu, kungdawn sara wa gaw dinghta mungkan ga ntsa, shi hkawhkam kaba langai mi rai majaw, kaning nanhte gyit hkam ai htum lu ni? Dai Dawi kaw na hpang dat ai nhkan e ya, dungji hte mung ga shakyen hkat taw nga ma ai. Manu mana hkyik hkam lai wa mare, Dawi a mare re nga tinang Israela ni mung nang, lakma ni ba na nshawm ra shanhte hpe, dai mi sa dingsa dat sai nga, manang ni na deng hku na hpe la kau ya rai nga, rai timung sha. Dai rai hkyik hkam ai masha wa kaning nga, ai masha ni matu she. Anhte shawng lam hpe matut na gaw gap sa wa na hte, matu ga, tsawra ai. Karai Kasang a chyeju hta sha, latung zawn gyit hkrang tawn da kaw na anhte hpyan la gaw hkrum. Latung zawn hpa ma n-gun atsam n nga mat ai, singawm sa lam hta e, Karai Kasang anhte hpe hkye mu ai lam shi kasha ngu ai shara hta e, anhte hpe n-gun n ja, injection ni galaw dat ya, anhte hkrum ai ni n rai ga ai. Dai majaw shawng lam na singawm sa lam hta e, anhte gaw gap wa na hkying dan hta, Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da n-gun n ja, Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da machye maja, Karai Kasang anhte hpe jaw tawn da atsam marai ni gaw, Satan hte jawm nna i jai lang ai hku na n re sha, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai kashu kasha ni byin tai wa lu na matu she, anhte matut na n-gun na ting ga, nawng e na singawm sa lam hta e, chyeju wa, nawng e chyeju dum ging ai hte rai nga ai. Chyeju wa, nawng e sharawt kungdawn ging ai lam hte rai nga ai, ngu ai makam hte rau sha rai nna, Karai Kasang a na matu, ga hkaw, ga ding, ga yan ni, singawm sa lam hkrang shara lam, lama ma hte sha pa naw, hpung shingkang shadan lu ai, shi a kashu kasha ni anhte tai ga, nna ga saw ai.